Saluton al ciui, jen ivo die vie dio, kai hodian lokte, ni ludos tri flash ludoin. Nu, ci tiun ludoin montris al ni Chuck Smith, kai ili estas ege amuzai. La unua ludo, kiun ni ludos, estas nomata Kuo Duobla Vo Opo. Kai mi supposas ke gi havas tiun nomon pro la fakto ke vi devas uzi tiun klavoin kiam vi ludas. Mi supposas ke mi simple montros al vi nun. Kai kiel vi povas vidi estas kuranto kaj mi devas kurigi lin. Ne fek al tio. Do mi movu la piedon kaj tiam la alian. Tiam fek. Movu la piedon. Tiam la alian piedon. Ne, denove. Ĉiam. Ah, sude kapen. Fek al tio. Alla fine venco! Ehi! Mi trovo manieron per haki la ludon. Oh, mi si volas kiom longe mi povas fari ci tion per attingi la finon. Ne, oh ne, oh, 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 ne, ne, ne! Oh, detto di mettere. Faru la vermon, faru la vermon, faru la vermon, quenivo. Mi volas atingi 30 metrojn. Fek, miaj fingroj ege doloras min. Unu momenton. Antaŭen al la fina venko. Zamenhof atendas vin tie. Antaŭen al la fina venko. Kai la dua ludo, kiu ni ludos estas nomata Kainzain, kai vi simple devas bari la capon de Kain de la centra cerco, char se li atingus tiun lokon, li cantos mi estos en la zon, do io alian, and fek! Fakte estas ege malfacile diri tion, kiam mi ludas. Do nun mi simple ludos iomete, kai ni vidos ciu mi povas fari gin. Vi ne povas atingi gin, Kain, mi estos ci tia. Ne. Oh, fek al via capo, Kane. No. Kai ankaŭ mi gajnas monon, se mi fek. Mi tute. Kiam mi komencas paroli denove, mi fikis ĉion. Estas pro vi ke mi fikis tion. Oh, lia capo moviĝas eĉ pli rapide. Ne, vi ne povas eniri vian zone. Oh, fek! Kai nun, la plej lasta ludo, kiu verŝajne estas mia plej ŝatata, ĝi estas nomata Robota Unukornulo. Do, ni simple ludos kaj vi vidos mem. Rigardu lin, kiel bela li estas. Oh, mi nomas lin. Ĉiel Arko. Yes, tio estas taŭga nomo por mia unukornulo. Ĉiel Arko, vi devas savi. Fek, mi ĵus mortigis Ĉiel Arkon. Ĉiel Arko dua, vi devas savi la mondon de la grandaj steloj, ĉar ili estas danĝeraj. No. Kiel feke muza estas la aspekto de ĉi tiu ludo, vere. Vi devas savi la mondo de la granda stelo. Do tio estas preskaŭ la tuta ludo, verdire. Do se vi ŝatis ĉi tiun ludon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin al filmeto, ne la ludon mem. Diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi ludos flaŝludon apud vi dum vi dormas. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Ili estas Alexander Tolefesen, JZ Knuckles, Coltham, Sarah SC, Tommy Lindsley, Slavish Glaev, Robert Nielsen, Lupe kaj Shane Powell. Kai Alexander, mi promesos mi lernos prononci vian nomon. Kai se vi volas donaci al mia kanalo por ke ĝi pliboniĝu estontecon, vi povas per la ligilo sube en la priskribo.